Croeso I fideo tutorial ar gyfer tygau tygach un a dyn ac yn y fideo yma ni'n mynd I sôn am gwireddu. Nawr, ystyr y gair gwireddu yw gwirio fod data sy'n cael ei mewnbynnu i'r system tygach yn cyfateb yn union i'r ffynhonnell data. Felly, gweud fod rhywun yn ffurflen, yn llenwi mewn ffurflen. Fel yr un sydd ganddyn ni fan hyn. Wel, bydd angen I rywun mewnbynnu'r data yma mewn I cyfrifiadur. Gan fod e ar bapur ar hyn o bryd, bydd angen mewnbynnu'r data hyn mewn I cyfrifiadur. Felly, jobyn rywun bydd I darllen y ffurflen yma a wedyn mewnbynnu fe neu teipio fe mewn I cyfrifiadur. Ond, fel gallwch chi dychmygu, bydd camgymeriadau yn digwydd wrth taipio mewn I cyfrifiadur. Felly, gwireddu yw wneud yn siŵr fod data sy'n cael ei mewnbynnu i'r system tygach yn cyfateb yn union i'r ffynhonnell. Felly, wneud yn siŵr fod y data sydd yn hyn, ar bapur, yn union yr un peth rydym yn cael ei taipio mewn I cyfrifiadur. Felly, mae yna gwahanol ffyrdd I gwireddu data. Yn gyntaf, yw gwireddu brawf darllen. So hwn bydd person sydd wedi mewnbynnu data yn darllen ofalus ac yn cymharu ar hyn sydd ar y ffynhonnell data. Felly, bydd y person, ar ôl I nhw taipio fewn i'r cyfrifiadur, bydd nhw'n edrych dros y ffurflen neu'r ffynhonnell ac yn cymharu fe beth sydd gyda nhw ar y cyfrifiadur ac gwneud yn siŵr fod e'n gwmws yr un peth. A hwnna yw beth yw prawf darllen neu proofread yn Saesneg. Yr ail math o gwireddu sydd gyda ni yw mewnbynnu data ddwywaith. So, bydd dau person fan hyn yn defnyddio'r un ffynhonnell data I fewnbynnu'r manylion ar y system ddwywaith. Neu, falle fod y person yn taipio ffurflen mewn eto. A wedyn, mae dim ond yn cael ei phrosesu os mae'r data'r un fath. Felly, y ffurflen, ni wedi gweld fy'r enghraifft o blaen, bydd hwn yn cael ei taipio mewn ddwywaith, a wedyn bydd y ddau set o data yna yn cael ei cymharu, a os nhw'n gwmws yr un peth, bydd y data yn cael ei prosesu. A dyna fe. Dyna beth yw gwireddu. So, gwireddu, jyst i'n mynd droso eto, yw gwirio fod data sy'n cael ei mewnbynnu i'r system tygach yn cyfateb yn union i'r ffynhonnell data. A'r dau ffordd yw gwireddu brawf darllen a gwireddu neu mewnbynnu data ddwywaith.